El día de hoy acompáñame a hacerle una review a este teclado de la marca Cherry, los cuales existen en diferentes colores. Por ejemplo, tenemos esta rosita para las chicas o también chicos, el típico color negro básico para cualquier setup, y el blanco, el cual se ve muy hermoso con estos acabados en aluminio, igual que sus hermanos, pero están sin pintar. Dependiendo si compras la versión con cable o la versión wireless, es posiblemente la caja que te va a llegar y la calidad de esta misma caja, pero eso no tiene nada que ver con el teclado. Este mismo teclado lo puedes conseguir a un precio de 2.500 pesos de manera alámbrica y inalámbrica 2.776 pesitos. Este teclado negro cuenta con los switches rojos totalmente lineales y se escucha de la manera siguiente. Aparte, cuenta con toda esta parte de aluminio, la parte de atrás también y aquí también. A mí me gusta mucho cómo tiene los acabados de esta manera tan hermosa y preciosa. Y así se ve el RGB. Obviamente tiene varios modos. Lo único que se podría criticar de este teclado es que solamente tiene software descargable y no software web. Pero si no te molesta tanto eso, esta es una muy buena alternativa para comprarte un teclado premium con los mismísimos switches de la marca Cherry. Y tú dime, ¿ya conocías este teclado? ¿Pagarías lo que vale? ¿O realmente vale para ti la pena?